It's okay. Njengomuntu ngikhona la wakhona. Nabe uzasishayisa ngibize abesayizi. Ngiyalibingelela badala emini, lingabe litshona njani lonke? Lilambile? Litshonile badala? Yaselusuthi khathesi. Singaqalisi into yethu, ngizanika umfundisi uChuma asithandazele. Sanibonani badala. Ninjani ntombane Bulawayo omuhle? Ah, siyabonga, sizathanda ukuthi sifike esigabeni sokuthi sithandaze, a time of prayer this afternoon. We will ask obaba ukuthi bekhumule izingwane, sihloniphe uNkulunkulu emini. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu waseNazaretha, Thixo namandla wonke, Baba, lanamhlanje, Baba, emini, Baba, siyabonga ukuba noNkulunkulu. Baba, siyabonga ngesipho sempilo. Baba, siyabonga ngabantu bakho. Baba, siyabonga ngabadala, ngabazali osinike bona esigabeni. Baba, sibonga ukuba nelizwini lakho. Baba, uthe wena lalapha inwele zabo sezimhlophe, unguNkulunkulu, wena uzabathwala. Baba, siyabonga ukubagcina kuze kube namhlanje. Baba, siyabonga nge-leadership, Baba, ubukhokhelo osinike bona esigabeni. Baba, siyabonga ngenhlakanipho, Baba, obanike yona. Baba, siyabonga, Thixo namandla wonke, Baba, lezethekeli babezibone kufanele, Thixo namandla wonke, ukubana zikhumbule, Baba, abazali labadala esigabeni. Baba, siyabonga ukuba nguNkulunkulu wena othembakeleyo. Baba, uthi wena lapha bakhiphe khona uzaletha kugqitshiwe njalo kwanyikinywa. Baba, busisa ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba, izwi lakho, Baba, lithi uCornelius wathandaza kuwe, wanikela njalo kwabaswelayo. Baba, izwi lakho lithi imithandazo, his prayers and petitions reached God as a memorial sacrifice. Father, we pray in this wonderful afternoon for your children that you may bless them. Ngegama lenkosi yethu Jesu, sinikele lonke uhlelo ezandleni zakho, sikhokhelele emini. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen. Ithuba leli basukumele ukuweza izandla. Bakithi kogodlwayo nxa kulokunye okukhulu kulathi siyahlehla, sihlehlela abadala. Leli thuba ngizalinikeza umama khansila onguye engithi ngumama wami aphinde abe ngubhoso wami sengihlehlela yena ngiyabonga. Nxa umame khona lapha. Nxa umame khona lapha. Konke. Konke. Siyabonga. Salibonani. Ngiyavunyelwa ukuthi ngithi linjani? Antsho kathesi ngimkhulu. Linjani intumbane enhle? Izalukazi lamaxhegu esilazo namhlanje anje. Ake lishowe ngezandla. Siyabonga lizishayele izandla. Bengingakwazi ukuthi entumbane sile old age eningi kangaka. Liyakwazi? Nga kusasa lapho labe libaningi so. Hani? Sasa liyabuya? Kulani? Alright. Bengicela ubaba uSibandungu. Sibanda ngicela uyenze i-order ngale emuva. Right. Sasa bogogo bami liyabuya. Kuyabe kulani? Alright. Ngilethemba ukuthi omama laba abaphakamisiweyo antsho libabonile. Ngomama bahlala eNjube, bahlala eMpophoma, bahlala nga? Bahlala eNtumbane anti. Antsho yibo abalaziyo. Yibo abalenze laba lapha. Siyabonga anti. Umuntu ngumkhokheli ngabantu ahlala labo angithi. Kusasa baye belicela futhi ukuthi libuye nga. Bathe bebhala kimi banjele bathi babhale abantu abahlala bebuye holo. Angazi bebaregile. Baqinisile ngoba umuntu ongabuyi emhlanganweni kakhansila kanti uyabebhalelwana. Ngiyabuza nje angisoze ngande ngamazwi kodwa ke ngijabula ukulibona inhliziyo yami idlala lephaphu. Ngiwondlwe ngabantu abadala so nxa ngibona abantu abadala abangaka ngizizwa ngifudumele, ngizizwa ngikhumbule emuva. Angihambi ngedwa, silapha nje kungenxa ye-Novile Mining lo Mr Van Suu, lizuthi isikhiwa lo mntanethu unavuyo usehlule mahlanga igodomo umsundu lomunye nango nango lanxa kungayisuye kade alisela mpumpululo yini. They are flowing back to the community. Angithi uMahlangu uthi ukhulele eNtumbane. Entumbane kwaziwa kulabogogo abamkhulisayo. So uthi yena uphendukile futhi eNtumbane. Wadinga uMP lo councillor waqoqoda wathi ngicela abantu abadala qha. Yikho okusenze saba khona lapha. Angisoze maybe ngichasise the procedure ukuthi kuzenziwa njani kodwa ke ukhona ofike lapha engabizwanga ngabomama laba ozwe laba abantu bengena la. Senzela ukuthi kungabi lokuginyaginyana kwezinto mbayimbayi. Ngizwe besithi bale counter book lapha ababhale khona ani kube lula phela ani vele sibaningi. Khonokho kusinikiweyo okulutshwana kuyabe kukunengi kodwa ani yes kodwa kwamele sikuhlephunelane ngendlela lathi esitshelwe ngayo anti. Kodwa mina ngiyathaba lina-ke libonisa ngani? Asakheni intumbane yethu badala ngithi lisincedise lathi sikhokhele siya phambili. Abantwana abancane libafundise indlela. Liyangizwisisa? It's not all about food. It's about how sihlalisana njani within our community. Angithi indlela yokuphilisana, asiphilisaneni ngesakudala. Ogogo lapha aliphumani into zama-WhatsApp anti, celani lisilaye ngendlela. Ukwenzela ukuthi sibe ngabakhokheli abanyathelayo okulesizotha, kumele ukhokhele abantu abaseceleni kwakho. Ngizagcina ngithathela u-MP phela lapha, ngakhuluma kakhulu, ngiyalibona impululu yenu lingagcina liyiqeda, kodwa kunzwisa ubuhlungu, my twins are not here. Mr Vansir, we've got the twins, the Mabaisa twins in Entumba, but they are not here today. They've gone to the funeral at Nyati, I think. Ama-twins lana ama-celebrity akoBulawayo, anti ngaphandle kwakhe, anti thina sisebenzisana labantwa bethu abahlala eNtumbane who are plowing back. Sonkeni silabantwana abayenza kuhle phandle laphana, asibakhuthazenini ukuthi plow back to the community, anti yikho okuzasenza ukuthi siphile kahle. Ngiyabonga, Honorable MP, it's your time. Siyabonga, siyabonga zakhamizi. Lazi omunye wami lowo bakithi besivumelene ukuthi khona khona namhlanje asolanga lama-speeches. Namhlanje lilanga lokuthi samukele izakhamizi, sibonge lokho kuhle okusehleleyo. Kodwa umama leyaza ngabona abantu kuyathaba kakhulu. Asitshayeleni izandla ukhansela wethu. Thank you very much. Thank you very much, my colleague, Madam Councillor. Bakithi sanibonani Ntumbane omuhle. Linjani lonke zakhamizi? Yebo, hayi siyabonga isipho sempilo, siyabonga isipho selanga lanamhlanje. Sivumelene, yes, we don't want to speechify a lot, but njengoba sithe sibuthane lapha ku-community hall yethu, sibuthene ngenjongo, injongo esiyilethelwa ngumnikazi wempilo uNkulunkulu. Lapho okulabakhokheli ababambeneyo abasebenza ndawonye, izinto zonke ezinhle ziyabuya. There is power in unity. There is success in working together. Even in cabinet, when the president has got the cabinet, kusetshenzwa ndawonye, ministers and MPs cooperating, abantu belizwe bayancediseka. Even at community level, when the councillor and the MPs and the senators are working together, abantu kabadubeki amanzi okunatha, kabadubeki amagetsi, bayabonisana. So siyabonga kakhulu. Thank you very much for this cooperation, Councillor. Each time I talk to you about the issues zamanzi, I talk to you about issues of sewage, I talk to you about issues zamagetsi, you cooperate, you listen. We are working together. Sicela ukubana nani zakhamizi sisincedise sisebenze ndawonye. Lisibonise sisodwa singeke senze lutho, sisodwa kasingeke siphumelele. Thank you very much for this cooperation. Resident committee, well done. Well done. Thank you very much. I don't want to say much, but I just want to appreciate our visitors who are here. I'm sure Councillor has already indicated that what is happening or what has happened today is the decision of the Almighty God. When we have got people abakhulela ku-community, bacabange abazali babo ukuthi hayi, mina kodwa ngikhulele laphana, ngazi kunje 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 kunje, abuye adinga abangane, adinga ama-councillors, adinga u-MP azokuthi hayi, asincedisaneni kunalokhu esengikuzuzile, uNkulunkulu uyangenela, izinto zakhona zande zibe zinengi. Siyabonga kakhulu. Ngihlala ngisitsho ukuthi chirere chigokurerawo mangwana, kugcine kuze kukugcine kusasa. Yes, nxa ngikhangele lapha, councillor, I see abantu abadala. It's our responsibility. Sehluleke. Thank you very much. It's our responsibility to take care of these adults. They were not like this, but they built Bulawayo for us. They built Zimbabwe for us. Today it's our responsibility to be able to take over. Singabi ngamavila, singabatshiyi bodwa. Our parents should not die alone. We should be with them. They should not die of hunger. We should be able to support them. So thank you very much, Sehlule. Thank you very much, Noval Mining, Mr. Van Sil. I'm sure. Sehlule is going to introduce you, but I want to appreciate you from my heart. I want to appreciate you from my heart. When you gave me a call, when you gave me a call to say you want to meet me, and when we met, you told me a very, very, very good story that you grew up here. And in fact, abazali bakho ngiyabazi, lawe ngathi ngiyakwazi. And then you said, my brother, iminwe le kayilingani, ukuzuza kuyashiyana. But I've got my partners who I'm working with. Ngifisa ukuthi khulume labo sibonisane, let's take care of our parents. We will start up with a certain number, sizabe silokhe sibuya mbijana mbijana sincedisa ngoba ngibona ukuthi lawe my brother you are there usebenza kuhle nokhansila and then I want you to give me names and then sibone ukuthi abadala bethu singabancedisana njani. Today we are here. Well done. Well done. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. At this point in time, thanda ukuthi konke kube kuhle. Sithanda ukubana uNkulunkulu angenele kungabi lozasuka enxapha kungabi lozasuka ezondile. This is the gift from God. Where there are issues, myself and the councillor are also here. We will be able to make sure that everyone who is here is going to be happy at the end of the day. Sibuyele ekhaya sithabile. Thank you very much. Sesule, you can take over and be able to proceed accordingly. Thank you very much. Salibonani. Salibonani bazali bami. Ngiyalithanda Thandi. Yeah, ngithanda ngcono ngimele ngapha ngoba ngihamba lomngane wami oli-giant. So thina senele ngapha senela ngangapha kwakhona. Hayi siyalithanda bazali, siyalithanda. Ayisikuthi lokho esikwenzayo kuyikuthi silemali eningi. Hashi. Kuyikuthi uNkulunkulu usikhiphe lapha sikhiphe khona. So siletha ukubonga kuNkulunkulu kakhulu. Sasesikhumbula ukuthi kulabazali abasizalayo. Mina ngilomzali ongizala biologically ungakho mama. Gogo sukumanini. Uye umama wami lwana ongizalayo. Uye umama uMaNcube ngi-second born yakhe usisi wokuqala sowasishiya. Abanye abafowethu bayaphila sazalwa siyi-6. Sikhulele lapha eNtumbane from 1981 gogwana. Yes, sikhulele lapha eNtumbane sengikhohlwa lami sengigugile. Sikhulele lapha eNtumbane kusasele eNtumbane. So kuningi okwenzakalayo ngingahlala phansi gogo. Kuningi okwenzakalayo ngesikhathi lesiyana esakuthatha kwaba ngani yinto encane ngalamsebenzi. Kanti yinto esitshintshe impilo zethu lapha njengomphakathi waseNtumbane. Kwachitheka igazi. 1980 1981 ngenza i-research yami yangitshela ukuthi abantu badlula 400 abafela kuyona le indawo yaseNtumbane. Bese ngingena eBhayibhelini kancane ningixolele bakithi uNkulunkulu ngiyamthanda kakhulu ngoba kunguye ukuthi sibe la. UMatthew 27 verses 24 to 25 ikhuluma ngoPilate, uPilate inkosi Pilate angithi lapho abantu basebefuna khona ukuthi bahlulele uJesu bakhethe ubhali. Wathi nikana amanzi ngigeze izandla. Wageza izandla zakhe. Ugeza izandla zakhe lokho wayesebashiyela umlando omkhulu kakhulu. Umlando wawususiya kibo labantwababo. Okuyinto mina nxa ngikhangela ngelihlo likamoya enginanzelela ukuthi yikho kwenzakala lapha eNtumbane. Kuthe sekuliwe impilo yeNtumbane kwandlula kwaba njalo. Umlando wasusalela abazali bethu. Yikho sithe siqalele kubazali bethu ngoba abazali bethu bogogo bami, abanye ngomama bami, abanye ngomama omncane. Silomlando omkhulu kakhulu. Silomlando omkhulu kakhulu. Kwenzakala lokho okwenzakalayo, sase sithi hayi thina sizaqhubeka ngokuphila eNtumbane. Kungenziwanga lutho, sahlala sathi hayi sizaphila eNtumbane. Khathesi siyakhala silabantwana abasihluphayo. Khathesi siyakhala ziningi into ezisihluphayo engingasoze ngizitsho kodwa liyakwazi lami ukulihluphayo bazali bami. Indaba yaqalela lapho. Kodwa asibuyele emuva njalo sigebha amangcwaba. UNkulunkulu uthi uyathethelela insuku zethu zokungazi. Besingakwazi kodwa khathesi sesisazi. Nxa sesisazi sikhuleka sisithi. Sikhuleka sidinga indlela yokuya phambili ukuthi uNtumbane athuthuke. Impi le yaseNtumbane yayibizwa kuthiwe yi-Battle of Bulawayo. Mina uNtumbane mkhulu vele yedwa ezimele. Umkhulu kakhulu uNtumbane. So uNtumbane emkhulu enjalo lathi kumele simkhulise. So lokho sikwenza lapha kuyindlela yokuthi sikhulise uNtumbane. Sithi sivuselele ngoba uNtumbane angavuka uzavusa amanye amalokishi. Lokho esikwenzileyo asizenzelanga zihlobo zami, ngilokuhlonipha okukhulu, bengingakahloniphi ubaba u-MP. Baba, ngiyalihlonipha kakhulu, kukhona beni lapha kungayisini ngaba asikho lapha. Mama khansela, ngiyalihlonipha kakhulu, ngingalihloniphanga ngaba asikho lapha. Ubukhokheli obuhle kakhulu, ubukhokheli babo bakhokhela ngothando, yikho sila. Ngabe bebengakhokheli ngothando, uNkulunkulu bevele ngasoze avume ukuthi kwenzakale lokho okwenzakalayo. Sokuqalile, asisabuyele emuva, sesikhuleka uNkulunkulu ukuthi avulele imuli zonke, abantwana bonke abangabe belapha eZimbabwe, abangabe be-abroad, abangabe belapha eduzane eSouth Africa, abakhona lapha abatshona emagrosa benatha utshwala, siyabakhulekela labo, siyabathanda futhi njalo. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu abatshintshe ubuyiko babo, ngoba abazenzi, okunye benziwa yindawo abakuyo. uNkulunkulu uthi kulama blessings owaphiwa ngendawo okuyo. So indawo layo iyakhuluma yodwa, iyazikhulumela, ngoba uNkulunkulu yena vele eyindalo. MP councillors, laborers, everybody assisting us on this project. We were prompted to assist this nation, okay? And particularly Nkulumane as we talked about this. Thank you for being here today, okay? These gifts I give are very small. Very, very small, but I hope they help you. I thank you for what you're doing in this community, okay? And my team around me, Vicky, you included. I thank you very, very much. It was a prompting, as I rightly said. There should be more to come, okay? But let's not make promises. Let's just supply what you can. And it was good to see everybody come here today. There's nothing else I can say. I'm stuck for words. Thank you. Siyabonga. Mr. Van Sil, ngiyananzelela ukuthi liyabona ukuthi kungani ukhathazekile kakhulu emoyeni, luthando, amazwi abewatsho ubesithi yena yamukelani lesi sipho esibuye naso. Kulutshwane, kulutshwane ngiyazi, kodwa konke lokhu okuze ngothando kuzakwengezwa kube kunengi. Ngokunjalo-ke ukuthi kwamukeleni, sabelane ngendlela esenze ngayo. Siyabonga kakhulu sibili. Nova Mining, Mr. Van Sil, this is your country, this is your community. Uthi-ke yena hayi, kunengi okunye okuzalandela, ngoba ubona abantu ababambeneyo, ubona abantu abasebenza ndawonye. So siyabonga, councillor, for this unity. So we might as well proceed. I'm sure uSehlule has done her part. So like we said ukuthi sisebenza. Thank you for the teamwork with your committee resident. I'm sure you gave them proper instruction to go to your villages. Kuma villages kuyanini namabizo angu 20 20 20 20 20 and therefore we share. So Siyabonga. Lapha silaba food hampers ahamba nempuphu. So abadala bazabakwazi ukuthi after this kulabo amabizo lawo mina engizawacela, abazali bami engizabacela baphakame. Kulabazali bami engibavakatshele mina personally, ngabacela ukuthi ngicela babe khona on my behalf. Yibo abazali abangikhulisayo. There's a story behind bonke abazali bami. Bengicela liphakame. Bengicela liphakame lo mama ongizalayo, ngicela liphakame. Abazali bami, mama uNamo, mama uNathembi, umama uMrs Machazi. Lo mama uNangonde laphana uvakatshelwe yimi, bengicela liphakame. Ngabazali bami laba eNtumbane. You see Mrs. Machazi, I was kidnapped with her daughter when we were in grade 5. Umama uMachazi ogqoke ingwane eyi-cream. Sakidnatshwa lo mntana kuLucy Machazi, sasingo-grade 5. UNkulunkulu engavuma ukuthi siphile ngaba siphile. Kodwa wavuma saphila, wasigcina siyaphila sonke la, uLucy uyaphila. Saphendukele egangeni lempilo ngale. Kuthela amabhemba lamasaka, sokumele ukuthi siqunywe. Kodwa sisaqunywa uNkulunkulu wenza umusa. Kungenzakala noma ngimuphi umntwana ngoba obhinya basasekhona phandle. Then kunomama uMangena ogqoke purple laphana. Umama wami engimthanda kakhulu. Umama ngahlangana labo, uNkulunkulu wangihlanganisa labazali bami, umama Mangena lo baba Mangena, ubaba ngezwa kahle kabuyanga. Abazali bami engibathandayo, abazali bami abebengikhulekela, abazali bami abathanda ukungibusisa kakhulu. Bese siba lo mama uNathembe emuva ngale ogqoke i-sun hat. Umama uNathembe ube ngumama ele driving school yakhe. uNkulunkulu wayembusise kakhulu umama. Wayehamba ngemoto eyi-blue, umama wayethanda ukusithatha out siye ematopo, siye ngaphi esikhipha umama. So ngithe ngilethe ukubonga okukhulu kuye. Mama ngiyalithanda, ngiyalithanda bomama bami. Bese siba lo mama uNamo. Umama uNamo ngafundela ukupheka endlini yakhe. Sasibheka ngilomngane wami othiwa nguNomusa Moyo ongumntakamama. Sasibheka safundela kuye ukuthi sifunde ukupheka. Umama ngiyamthanda kakhulu, ukukhule ngifunde kini mami. Ngiyalithanda. Bese siba lo mama wami lapha, umama wami uMhlanga, umama okhuthele kakhulu emphakathini lapha, ngithemba liyamazi futhi lonke. Omama bami bonke, I think liyabananzelela ukuthi bangabantu aba-active kakhulu. Umama wami ngiyamthanda kakhulu. Ube ungumama actually ogijimayo kadinwa kakhathali. Ungaba le program kumbe i-program yani uyabe khona. Then bese siba lo mama emuva ngalo, umama Mandlovu. Umama wami angithanda kakhulu, engithe lapho impilo isingane nzima, wathi ngizakuma lawe mntanami. Mama ngiyalithanda kakhulu. Bese siba lo mama uNangonde lapha, umama besithandaza sonke. Ngiyamthanda kakhulu umama ole advice enhle kakhulu, ngiyamthanda. Ngiyalithanda bazali bami. Ekugcineni, hayi ngasekugcineni, kulo mama ongizalayo. Ngiyamthanda umama, mama ngiyamthanda kakhulu. Ngiyamthanda umama wami. Umama wami I think entumbana kula muntu ongamaziyo. Umama ohlezi ethwele inkuni, uhlale busy vele. Uhlale busy. I'm sure abanye babezibuza ukuthi abantu bakhe bangaphi. Umama uzehlisile kakhulu izihlobo zami. Asikuthi uyaswela ukudla kumbe uyaswelana. Umama wafundisa ukuzehlisa. Umama wasifundisa ubuntu lobo esilapho. Simile ngaye umama lo. Ngiyakuthanda mama. Ngiyakuthanda Mr. You love my mama. I do. Ngiyakuthanda baba. Sengihamba, I'm out. Siyabonga kakhulu mama khansela, yibo omama bami ebengicela ukuthi lanxa ubephiwe isipho kuqalwe ngawo. Ngiyabonga. Thank you so much. Siyabonga uMahlangu, akhuluma lo. Siyabonga Mahlangu, omama bengahlali phansi. Indlela esizaqhuba ngayo. Ngizacela obaba bephezulu bebacelile. Baba ubhizi, ngicela nincedisane nobaba uZoren laphana. Sizabe sibuya kanje bazali. Siyabuya laphana basiyamukelisa amaphaseli ethu anti akula muntu ophuma igedi, comfort ube yi-security anti singaqeda wonke umuntu eselamaphaseli bacela ukushuta lathi impikitsha anti sesibambe izinto zethu anti kule for intumbane yonke enikwa amabizo senzela ukuthi abanye i-writing ngeyani anti nguye ozabe biza amabizo bakithi sisukeni ngokuthula uthi ngikhona ukwenzela ukuthi athike kumbe afake i-star anjo uzalandelisela ngama-villages from village 1 bazazo village 1, village 2, village 3, village 4, village 5 anti okwakhathesi ngicela omama bethu labade bephakanyisiwe asihambeni phambili ngilinanzelele maqala. Singaqeda ukuyamukela siyame emthunzini nantsho kogogo ngithe akunamuntu ophuma igedi anti sesiditheyinana ngiyaxolisa but sifuna ukuthi into yethu ihambe kuhle. Ngiyabonga. Secretary Mdalube baqale liqeda bengaqeda uzasebenza nobani? Kumele phandle ngale noma yasemndenini. Oh, that's for you, Magana. That's for no money, Ah, yeah.